Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala. Boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hagbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. Oh. Pipe na. This Sige is the ta. source of news and information that matters to you. This is BicolNet
Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Views and opinions Ano nangyari? Views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo. Ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. The show starts in 10, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga probinsya ni Nalbay. Maray na aga Bulkang Mayon. Siyempre mga tugang, maray na aga
sa syudad kang Tabaco, syudad kang Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning! Magandang umaga po. Ihadang Chairman Jodeline Calio, Sir Edwin Sistina, Ma'am Jocelyn Antipuesto, Sir Jonathan Mondragon, Ma'am Joy Casquejo, kay Leonelo Casulla, good morning. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amiga. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pong aldaw kita nin Lunes, Monday. Primerong Lunes kang bulan na Pebrero. Uy, February na kita. Taon 2026. Sabayan po nindo sa indong lingkod sarong oras kita 7 to 8. Mag-ore-restoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa tuya pong palibot. Siyempre, so mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apwera po yan kan sa mga pigpapaarabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kay ning programa. Hoy duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, February 2. Maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Birthday ngunyan kang Madiko. Si Mading Olive. Mading Olive Sanoy! Madi, happy birthday tabi, Madi. Si Mading Olive Sanoy, dyan yan sa Coffee Hospital. Birthday niya ngunyan. Pebrero pa lang si Madi, ano? Tatoy ni tabi Sir Willie Nobura na pag namundag kang Pebrero, pasensyahan nga. Pag namumundag da ang Pebrero, pasensyahan. Tatoy ni tabi Mading Olive. Ngaya, Madi, pasensya ka na nga tabi nguya Madita. Dahil pa nga akong pambayaan. Iyo. Happy birthday na sana sa may mga okasyon. Ay, sa may mga birthday ko niya. Iyo, Ma'am Evelyn Beruma, good morning. May mga birthday ko niya tabi, Ngunya na Pebrero. Happy na birthday pa sa Indo. Sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil na ganito paglingawan ang sa kuyang tugon. Pag day po kamo imbitado, day kamo magduman. Nung katabi kamo magduman, pag day man po kamo imbitado. Malang supog. Sigurado lilibak-libakon man sa nakamukaya. Yo! Taro pantugon ko tabi, ringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara man kaibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduhan na samuya pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Ta siya masana po nakakaram kayan. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman na aldaw na itinao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Paki-guide mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon.
Tangani pong de kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa imo. Patawad na kami Lord kang samuyang mga nagkaginribong kasalan. Tao lang po kami Lord, marupok nagkakasala. Kaya Lord, patawad tabi Lord. Lord, patawad. Mga tugang, mga kabayan, na check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moksea, si Mr. Hulbutana tabi ni. Ang sa indo pong servidor asin taga-Riparo. Live na live! Kunyang pong Lunes, Monday, February 2, 2026. Lagi po yan sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangalan po yan kan samuyang General Manager Maestro Neil Antuon. Kasabay tabi dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man tabi ang may stress. Sa mga panahon po tabing, arog po kaine. O pabati na tabi nin happy 14th birthday sa aking anak sa February 15 pa. Alay pa. Pero madali yun bagang niya nangal daw ma 14 anyos na suaki ni Ma'am Evelyn. Ayo. Ano yan, daraga na o soltero na tabi Ma'am Evelyn? Birthday niya pala. Ano yan, Valentine? Ay, madali na pala na no. Baby love. Ngata baby love ang kalendaryo tadigide mo pigsa sa lidahan. Baby love. Psst. Nahiling mo na yan. Abo mo sa lidahan so January. Balitin na daw yan. February na bagangon yan. Natataday mo pigpapalitan nining kalendaryo tadig. Di ba sala naman ako? Ini si Baby Love, habo pagpalitan ho. February lag mo. Psst. Ay nahiling mo na ini oh. Linag Marso. Linampasan sa February. Nahiling mo na ini sila. Abo niya da kang bulan na Pebrero. Nahiling mo na ini si Baby Love. Nahiling mo na iyan. O habo kang bulan na Pebrero si Baby Love oh. Marso na bagalinago. Inay ko po. Babae po, Manilyn Bueno. Di happy birthday tabi asay mo advance happy birthday kay Manilyn Bueno. Sa pitsa 15 pa yan. After kang Valentine's. So dahil nahabo na ni Baby Love digdi ilag so February oh. Marso na bagay ilinaan. Habo niya da kang bulan kang Pebrero. Masasaktan lang ngaya ako. Makukulugan na naman ngaya ako. Bata baga pag Pebrero bulan kan mga puso yan na di. Problema ko ni si Baby Love habo na.
Bala na, pag nasa ko kampit sa pagtigtataram ko ha, pakikorek na lang nindo ako. Abo ninda, abo ni Bebe, pinaraknit baga o. Dinali subulan kang Pebrero. Piling mo na iyan. Piling mo na yun itabi, Ma'am Evelyn. Si Bebe Lab, habo niya kang bulan na Pebrero. Ay, indang ka daw. Kumusta tabi ka mo dyan? Kumusta sa weekend din daw? Sige, sana baga ngayang oran. Dahil lamang nakapamarakang mga linabahan. Nagsabado Domingo, pahit siya na sa oran. Ay, napahitay ni hanggang ngunyan. Pero ngunyan medyo nagpailing si Haring Araw. Tatawad taramon tayan tabi sa pag-asa ha. Kumusta ta naman ang kamugtakan kang panahon? Anan mga riparo tangon niya na Lunes? Ay mga masurtihon daw tabi ning mga bakwit ano? Ha? Masurtihon inin mga nasa evacuation center. Ano nga yaman ta? Sigsasabi mo ngayang masurte? Masalimuoton baga ngayon pag apod dyan ang pag-start dyan sa mga evacuation center. Masurtihon sinda tabi Sir Topi ta oral daw igwa sinda kipansubong. May supply sa indaan sa tuyang gobyerno. Ang relief permit. Kumparata sa tuya, sige manggitang kayod sana. Sinda igwa ki relief oral daw. May mga iba pa nga ng organisasyon nagtatarao. Halos oral daw may nagdidiran sa mga evacuation center. Masyertihon sinda. Ayo, masarap ang syerte dyan. Tabi, mga tugang, may libreng internet. May libreng internet yung mga mayon evacuate. Dahil ang barkada ko tabi Sir Topi ngaya mga nasaro ngaya maestar man ako dyan sa loob kang 6 km permanent danger zone. Kapag nagtuga ngaya ang bulkan kasabay naman niya ako sa bakwit. Makaresibi man ngaya ako ki relief pa dahil tamaraman kung pirambulan pa yan dyan. Oh. Kaya maswerte pero nasa evacuation center yun man ang bakong swerte sa inda. Pero araw kaya no, halos oral daw, tigatawan sinda kipansubong. Perming may karninas. Yo, sortiho. Dangog tabi ka mo mga opisyales, puon sa nasyonal hanggang sa lokal, hanggang sa barangay. May pagirumdum o kaya may order na ang Department of Interior and Local Government or DILG. Piparali na sa mga pangaran. Piparali na sa mga pangaran, litrato, kan mga opisyal sa mga proyekto tabi na pigpunduhan kang sa tuyang gobyerno. Bako manindo yan. Natatapig lalagan nindo kay pangaran nindo. Nakulon baga ngaya kan dyan sa first district. Baga katangaya tapati iyan na mga sauda na pigpangararan nindo sa Indo. Sa Indo yan. Pati sa mga tarpulin bawal na. Pati sa mga lunadan, oralion nindo sa mga pandok nindo dyan, sa mga ngaran nindo. Tabako man nindo yan. Sa mga kanopi. Sa mga kanopi na yaon sa mga pandok nindo, mga ngaran nindo. Oralion na yan. Pipali na kan DILG. Tabako man nindo yan. Baraklaso na nindo yan. Luyo na baga iyan. Ngunyan sana nga tayo. So mga paepal na opisyal. Pundo na so paepal nindo. Kada may proyekto ya, pirman mga pandok nindo.
Pati kanopi, ang pasupandok nindo, pati sa mga bihikulo. Ang pasupandok nindo. Laman kung pandok ilag nindo dyan. Yo! Ala ka mo dyan. Sabi kang barkada ko, nga tatangon yan sana. Yo. Tatangon yan sana. May mga building aning ipinangara na sa inda. Ngaya saudan. Ang saudan na ini, ngaran kan sarong politiko. Sus Mario si. Ang paguna ninda, sa inda sinda nagpag-ibo ka yan, sa indang pira. Teka nga ni magkapatugdok kay payag-payag na itao mo kung saliri mo sa nampira. Good morning tabi Sir Abelardo Imperial. Ang lalaking mahilig sa madarakulang motor. Yeah. Nagkakahilig na ni si Sir Abi mag road ride sa darakulang motor. Paano kay Nita? Igo baga ki ordinansa dyan sa Legazpi, exempted sa mga big bike. Depende kung pirang sisigar, ang mga big bike baga talagang mga makukusog ang tambutso kaya dahil man pwede yan na sudi silencer. Ang talaga, ang design kaya so talagang maribok, makusog ang tambutso, Kadakula man ang makina. Pero so sa diyoto na motor, huna mo pagpipaharurot, dakulao na motor. Ito palang piki ang tambutso. Maga. Gusto nindong magkusog ang tambutso nindo, palagan nindo ki sound system. Sound system tabi Sir Tupi. Ang gusto baga kang iba, maski sa radyoto na motor, gusto ninda makusugon ang tambutso ninda. Pakurusugan masana kitambutso, di maglag ka mo tabi, arkila ka mo ki sound system. Lagan nindo ki trumpa. Tapos ang trumpa hampang sa indo. Nganing kamuan makasangab tulos kan ribo. Yung purpose, gusto nyo na sumaribok. Adiyuto na motor, dakulaon ngayon tanong. Ka magpararog-arog kan mga motor na sara pading Irvin, si subagtugang na Alcala. Ka mo pararog-arog at darakula talagang motor ka. Yo. Sa diyoton masana motor mo, tapos gusto mong dakulan tanaw, mag-arkilakit ki sound system. Guwapo. Hinda ka mo. Sabi ni Sir Tupi, malabaga ngayon pag minaaragi huna mo, may maabot na pala kaya. Maaraton ngaya ang pandok pag parailing-ilingon. Kan sa mga politiko tabi si Rabi. Maaraton ang mga pandok pag parailing-ilingon dyan sa mga proyekto kang gobyerno. Tugon mo proyekto kang gobyerno yaw dyan sa pandok nindo. Ngata sa indo Ne. Di manay Gina, wawararao na yan, haharaliw na yan. So mga pangaran, mga kodak, so mga kodak, kang mga politiko, waraliw na yan. Terektiko na nindo yan. Dawa sa mga lugo-lugo bagay ngaya, so pamilyar duman sa mga politiko, bawal ito. Maski dahil siya direktang tig sa sabing ngaran niya, pero sulugo niya ngaya, pag may katwiran, huwag mong ipaglaban. Nangarag magagana eh. Arag sa kuya ngaya, Manny Moxeya. Pag inagbuduman hulbutan, ako yan. Bawal yan. Bawal manggirara iya. Yo. Sige, talingon taya. Lingon ta kung may masampulan ang DILG. Sa bagay, ang DILG ilinga na po nindo. Ilinga so, pigsasabing
nalingawan ko na naman lamang. So, ano ito? Road clearing. Ano so, road clearing. So, mga nakasagabal dyan sa mga agihan sa tinampo. Mahigpiton baga so di ay LG ito. Pag may inspeksyon, iharali sa mga sagabal. Pero pag dahil inspection, yan, balik manggiraray. Balik ilinga. So mga nagtirinda sa gilid kang tinampo, baraday ka na. Kaya naman niya kinag-inspeksyon. Iyan ang urag kang Pinoy. Bako, maurag sa nakita pag may mga ura inspeksyon. Ayaon nga maabot si DILG, maabot nga araw kasud, maayaw na naman si Secretary Dison, kan DPWA. Minaporormalon ang mga regional director. Inay ko po kita di. Linga na po nindo sa mga road clearing kan DILG. Ngaya sa mga nakasagabal. Maski nga ni kayo sa kulungan ko kang ayam tabi Sir Tope. Tayaon masana sa tubangan kang harong ko. Bawal. Day ngaya pwedeng yan dyan sa gilid kang harong mo. Tabawal ngaya makaulang ngaya ayan sa nag-aragi. Dinaraog ko sa mga kulungan kang ayam. Ngungon yan. Sa luwas kan mga harong, gineribo ng parkingan. Ayan ang pigapod na road clearing. Kata taga-re-stress ini si Sir Abelardo Imperial aga. Relax na nga ni. Lunes na lunes. Sabi ni Sir Abelardo Imperial, baka umanida ang pirak. Buwis tabagaan, dapat lugod ngaya, pandokta ang iralaag dyan. Magkausto man. Kung gusto ganyan nindong ilag talaga sa mga pandok dyan, sa mga pandok tagabos ang ilag, magkausto man ang sirabi. Bako sa na nga pandok pi baka pa pandok pira. Bako sa na nga pandok ninda. Bako man ninda pira kyan. Ang gusto nga nilag sa mga pandok diyan, pandok tagabos. Inutan tang pandok sa kitope. Yung ano do iyo man ang gada di. Ngaya pag may project ngaya may proyekto ngayang covered court. Yung covered court, tapos duman sa mga lanob, iralagan mga kudak tagabos. Ang kumo pintura kang covered court, proyekto kang gobyerno, proyekto kang mga taxpayer, gabos na pandok, iyong ipipintura duman. Ado daw, ade. Gari magayon na pagdilingon na no. Suna-suna man sa mga kalbo digdi sa gilid. Sa mga kalbo sa gilid. Hiling mo na yan. Manong Brong. Sipirit man sa mga kalbo. Sa mga kalbo, sa mga pustilag, sukuda kan mga kalbo, sa puste, kang covered court. Sa mga federasyon, duman man sa ibong, segregate man sa basura, ngaya hiwalay ang puti. Hiwalay sa mga nabubulok sa di nabubulok. Ayan ang maurang. Yan eh. Sige, tatatod pag-uristoryahan ta daw yan. Itaw mo na sa kuya sa kulungan mo. Dahil, ito nakulong manggiraray sa ayam ko. Nakulong manggiraray. Ang pag-ibog ko kay Totabi Sir Tope, kang kulungan ko, 5.3 million. Pinakontrata ko ito. 5.3 million. Kulungan kang ayam na ataman ko, 5.3 million ito. Pinakontrata ko ito sa DPWA. May mga bakal ito.
Maurag itong kulungan ko may aircon. Kaya ang gastos ko duman, so budget na linaan ko duman sa kulungan kang ayam ko, 5.3 million. Nakakontrata ka ito. Taga DPWH. Yo. May aircon ito. May heater. Arkaning malipot ang panahon, so ayam ko pag makarigos pagkaga naka-heater. Taday bang pwede siya magkarigos na direktahan sa tubig ng gada malipot. May heater. Yan ang urag kang kulungan kang ayam ko. Yo. Sige, alas 7:34 na tabi sa tuyang Philippine Standard Time. Aramon tatabi mo na ha. Ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. 5.3 million. Garing nga ghost project. Ay, darumduban ako kaya. Sa ibang nasyon ngayon, maurag ngayon mga flood control. Mga midbid ngayon, ang Japan ngayon may pinakamaurag na flood control. Ang Japan pa lang tabi si Rabi. Daog ngayon sa Pilipinas. So Japan, ang flood control ninda, ginibuhan ki diki sa irarom kang dagat. Eyo, ginibuhan. Aning makontrol so pag naglilinog baga. Yan nga ang pinakamaurag ng mga flood control sa dagat ginibo dyan sa Japan. Ay daw ngayon kang Pilipino. Daw ngayon sa Pilipinas. Sa Pilipinas kaya halang kaon niya so proyekto ngaya so budget niya dakulaon. Pero ngaya dahil ngaya ki nahiling na flood control. Ghost flood control ngaya. Yan pinakamaura. Tugon mo yan, invisible. Invisible daan sa tuyang mga. Kaya maura. Dahil pangaya kay mga kalamidad, na ano na ta invisible ang project ta. Yugon mo. Ikaw kang Pinoy. Ngayon kang Pilipina. Kaya yan, sabi ni Manong Brooks, para phase 1 pa sa ng 5.3 niya. Iday! Maurag kita na, phase 1, phase 2, phase 3. Inuragan si Secretary Disa. Yan mga phase 1, grade na so grade 1, grade 2, grade 3. Feeling mo na yan. Yan na 5.3 million na yan, nasa kuyang apod kay ni so project ko bagatabi kung sa Adel. May kulungan ako kang ayam. Ang project ka ito na nakontrata kan DPWH 5.3. Phase 1 pa sana yan. Phase 1. Phase 1 pa sana yan. Maray nga ni taday man na bisita ni Secretary Dison Kasudmata. Nagdiretso na pala duman sa ano. Diyan sa ino to, sa Samar. Paghali dyan sa Legazpi, dyan sa Daraga, di nagpasiring na siya duman. Dahil naman nagpasiring sa tabako. Ako nagpasiring sa tabako, baka mahiling sa project ko. Delikado. Igwa nga yung flood, control na eh. Ay ano na tayo. Yan ang maurag sa tuwan eh. Maurag kitang mga Pinoy. Igwa ngaya ki flood, da ngaya control, pero nakubra na supira. Ang mga maurag sa tuya ta, day man kita nagtarapos ki doktor. Maurag kita magdoktor. Yo. Idoroktoran ang mga papilis. May mga magikiro. Kaya bagaan panlaban tabaga kung magralabanan man sa nangaya. Daw kang Pilipino. Tara sana sa tigwarya. Sa tigwar sana. Yan maurag. Nga nagklasing doktor. Pero ngayon maurag magdoktor.
Maurag magdoktor kan mga dokumento. Yugon mo ya. Man ngayon nangyari, napangyari. May mga kudak pa nga ni. Dahil man proyektong ginibo, pero nakubra supira. Yugon mo yan na urag ta. Only in the Philippines. Yo. Isabi kan tugan ko kang inaanak ko akon sa del. So inaanak ta pa. Midbid mo ito si inaanak ta. Sabi kang inaanak ta, paglaki ko, gusto ko matulad mo. Lalo na ngaya paglaki ko, gusto ko maging tulad ni Daddy. Indah! Oy, yaw ng Pag-asa. Pag-asa, good morning tabi, Pag-asa. Magandang umaga sa ating lahat. Narito ang ating weather update sa araw ng Lunes, February 2, 2026. Patuloy pa rin ang shear line ang nakakapekto sa silangang bahagi ng Southern Luzon at ganoon din sa eastern section ng Visayas. Samantala, ang northeast monsoon o amihan ay patuloy pa rin nakakapekto sa malaking bahagi ng Luzon. At sa mga oras ito, inyong papansin, may mga kumpulan ng mga kaulapan o cloud cluster sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Patuloy po namin itong binabantayan at posibleng magkaroon po ng o mabuong low pressure area doon. At sa ating lagay na panahon ngayong araw, dahil sa shear line, dito sa Luzon, makakaranas ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at isolated thunderstorm sa mga lalawigan ng Sorsogon at Masbate. Samantala, itong nalabing bahagi ng Luzon kasama ang Metro Manila ay maganda at maliwalas na panahon dahil sa bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan maliban sa mga isolated na mga pag-ulan. Dahil sa malamig na hangin dulot ng amihan, dito sa Metro Manila, inaasahan pong pinakamababang temperatura ay aabot ng 21 degrees Celsius. Sa Baguio, aabot ng 14 degrees Celsius. Sa Lawag, 19 degrees Celsius. Sa Tuguegarao, aabot ng 17 degrees Celsius. Dako tayo sa Visayas at Mindanao. Ang buong Visayas, kasama na rin ang lalawigan ng Dinagat Island, Surigao del Norte, at Surigao del Sur dahil sa shear line, makakaranas ng maulap na kalangitan o halos buong araw maulap ang kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at isolated thunderstorm. Samantala, itong nalabing bahagi ng Mindanao ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan na may mga isolated na mga pag-ulan dulot ng thunderstorm. At dahil po sa shear line, ngayong araw may inaasahan tayong moderate to heavy rains sa Northern Samar, Eastern Samar, kasama na rin ang Dinagat Island at Surigao del Norte. Bukas, asahan din ng mga moderate to heavy rains sa Southern Leyte, Dinagat Island, Surigao del Norte at Surigao del Sur. Kaya sa mga kababayan po natin sa mga nabanggit na lugar, ngayon at bukas may inaasahan tayong moderate to heavy rains na posibleng magdulot ng pagbaha o pagguho ng lupa. Although wala tayong gale warning, paalala na mag-ingat ang ating mga kababayan o mag-ingat sa mga kababayan po natin na may balak pumalaot sa ating mga karagatan dahil sa moderate to rough seas sa northern at eastern seaboard ng ating bansa. Ang araw po sikat mamaya pong 6:24 ng umaga. Mamaya ang araw lulubog sa ganap na 5:55 ng hapon. Yan ang ating update mula sa Pag-asa. Ako po, si Alzar D. Aurelio. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV.
serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Yan tabi mga tugang ang magiging kamugtakan kang sa tuyang panahon. Ngunyan tabing Lunes, Petsab 2 kang Pebrero taon 2026. Mag-iringat po kita, share line, amihan ang mamamati ang tahan. Lunes na Lunes. Lunes na Lunes, arog ka nang mag-report sa imo. Kini mag-uli na tabi, Sir Topero. Hyper so sa imong intro. Paglogan report. Ang atugang, ang panahon, daing ka magtaka. Inay ko po! Maria Osip na wala lamang sugana ko. Ay. At pag Lunes man lamang tabi, so medyo masigla. Pag-araw kayang pinuunan mo yan na bublay ang Lunes mo, ang report mo, gari na Biyernes. Ano na Biyernes na? Biyernes na tabi. Sure na. Ay, Ma'am Kasim Los, good morning tabi sa imo, sa mga nakaantabay sa to. Good morning po. Ma'am Kasim Los, good morning. Alas 7:45 na mga tugang nga sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tayo muna sa tuyang mga katuwan sa programa. Arog dapat kaan. Dapat arog ka ng buga pag Lunes. Oy, ang programa nga ni dara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali unsa na po yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi kidor boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Yo, MBY Dormitory, your home away from home. Kay Madam Maylin, good morning tabi. Ohayo gozaimasu. Ingat po permi. Siring man ang programa nga nidara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela. Yaon man dyan si Board Member Carol Siga, asin si former Board Member Vic Siga Jr. Siyempre, kasabay taman ang Best Coffee Green. Best Coffee Green, 6-in-1 coffee with herbal mix. Yan ang perting kapartner pagkaaga. Best Coffee Green. Ayan po mga tugang, mga kabayan na sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming salamat po. Alas 7:47 na. Dahil po mag-arali mabalik po ang programa, makalipas lang po kayo na Balik eskwela na, tabangan ang sa indong mga aki sa
sa indang pag-aral. Kaibang ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa TV na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi to be up. Sa numerong 0927419219, 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Every day, Moxea sa people programa juggle so many different Serbisyo tools just to get Asin work done. Reparo. Ikaw na dili. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. 11 minutos, 11 minutes before 8 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Oras pong yan. Dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali unsa na po yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaso mga naghanap tabi kidorm boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man mga tugang ang oras na yan dara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Sheik Capos Bilo, ABC President Kapart Abila. Yan man dyan si BM Carol Siga, asin si former board member Vic Siga Jr. Oras na yan, daraman po sa tuya kang Best Kape Green, 6-in-1 coffee with herbal mix. Sige po mga tugang, 10 minutos bago tabi magalas 8. Ako mapograria sa indong lingkod, Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni. Ganyan pong aldaw kita ni Lunes na Lunes. Petsa dos tabi kang Pebrero taon 2026. Sundo kita las 8. Ano pa? Ano pa? Fight na kita! Serbisyo Asin Reparo. Day bali tapag mabitin kita tabi digdi sa istoryatang ini, di dumantay papadagos tabi ini sa programa ta sa ibong duman sa 10 to 11 sa programang so tama sana yo na baka mabitin kita kining anti-epal na ini. Anti-epal mga tugang, may pigpaluwas na ang Department of Interior and Local Government, ang DILG may order na haraliu na so mga pandok kan sa tuya mga opisyalis, mga pangaran dyan sa mga pampublikong ito yung pinalas nga klasan ko yan sidig di mahugang dangogunta mo nining ano yung anti-epal. Ang anti-epal ay tawag sa mga patakaran o kaya ordinansa na pumipigil sa mga opisyal ng gobyerno na magpapansin o kaya magproyekto ng gobyerno. O yan, so
anti-epal. Sa madaling salita, bawal ilagay ang pangalan, mukha, o kaya malaking larawan ng politiko sa tarpulin ng proyekto, waiting shed, barangay hall, ambulansya, asin relief goods. So relief goods ngaya, limbawa nakalag sa plastic o kaya gari eco bag, may pangaran kang politiko o kaya may pandok ng politiko, bawal patabi yan. Sabay pa yan dyan sa bawal. Ano pa ngaya? Iba pang proyektong pinunduhan ng gobyerno. Bakit may anti-epal? Yan. Para databi hindi magamit ang pera ng bayan sa personal na publicity. Para maiwasan ang maagang pangangampanya. Para mabigyang diin na serbisyo ng gobyerno, hindi ng isang tao lamang. Taan nagluluwas lugod tabi mga tugang, pag yaon su pandok ninda, yaon su pangaran ninda, huna mo kung sinda na su nagpagibo kaya, napirak tatabi gabos iyan. Baka, hilinga po nindo dyan sa mga covered court nindo. Hilinga na nindo. So mga pinurunduhan kang gobyerno, pinurunduhan. Hali sa gobyernong proyekto, hilingan nindo ang nakalaag. Pangaran ki politiko. May dakulaon pampandok ninda, na daing supog. Ayaw. Oni pa. Ano nga yan mga legal na batayan? Hay na ito. Iba man pa ito tigba. Iba man ito iba sunano ko. Halimbawa kan mga ipal hunin na tabi Ma'am Nung Kasimlo. Halimbawa kan mga ipal project of Kapitan. Nga project ni Kapitan. Halimbawa Juan de la Cruz. Malaking muka, yaong paso pangaran niya. Ngaya Kapitan Juan de la Cruz. Yaong paso pandok niya. Maski nga ni sa mga rescue vehicle, magalinganin daw. Hilinganin lang magparasad-pasad dyan ng mga ambulansya, may mga pandupuki, nagkakapirang politiko. Bawal na yan. Tataranggalo na dapat yan. Mga tarpulin na parang campaign poster kahit wala naman eleksyon. Hilinga sa mga tarpulin dyan na nakalag ngaya, soon to operate, soon to realize, soon to soon to open. Mangarog kaya may mga darakulaon tabi na mga pandok nin mga politiko. Ano nga yan mga pwede sana? Ano nga mga pwede sana? Pangaran kang ahensya kaya opisina. Yan, halimbawa LGU Tabaco, LGU TV, LGU Malinaw. Pwede yan. Dahil siya na sa pangaran arog kaya. Maliit at tamang nameplate ayon sa batas. Di ba? Pwede rin maski so naayon lang sa batas. Walang muka o kaya islugan ng politiko. Dapat databi ki pandok o kaya islugan kang politiko. Anon mga islugan kan mga politiko? Sisay sa may mga islugan ng politiko ngaya tagisti pa sana. May relief na. Mangarap kaya. Bawal iyan. Islugan ngaya. Sa mga islugan kang iba? Mga islugan bagan mga politiko. Action agad. Mga arog yan di ba? Okay. So, ano ngayaan mga parusa? May mga parusa ba ito? Lalabag dito sa anti-epal? Igwa tabi. Depende tabi sa batas o kaya ordinansa.
Pagpapatanggal ng materyales o kaya administrative case. Administrative case, multa o disqualification, lalo na pag panahon kang eleksyon. Nako, magabat-gabat man palandi. May parusa administratibo nan pwede ka matanggal sa pwesto mo. Ining anti-EPAL ordinance. Bakit ngayon lang ito? So, ining legal basis po kaini, Republic Act number 11315 o kaya Anti-EPAL Act of 2019 Sir Willie, 2019 pa pala nini, ipinagbabawal ang paglagay ng pangalan, larawan o kaya pirma ng opisyal sa mga proyektong pinunduhan ng gobyerno. Kapag lumabag, pwedeng magkaroon ng parusa o kaya disiplina sa trabaho. Name. Bawal po padi ang angat sa DSWD relief. Tama, bawal yan. Mga slogan ba gaya? Gaya angat. Tapos luya. Angat luya. Ano kaya angat luya? Kusog. Nga, kusog. Bawal yan. Halat ka nga ta so DSWD lugodag. Nahiling mo na yan. Bakong ang DSWD, ahinsya yan kang gobyerno. Dahil hindi aramining pahit kan DILJ. Iyan ang problema tatabi digdi si Buswili. Mismong ahensya na kang gobyerno, iyo pa ang nagigiribo ka inili nga na. Ang DSWD baga ahensya pa ang kang gobyerno. Baka nakalingaw tabi Sir Willie kay ning anti-EPAL na ini. Ang anti-EPAL ay tungkol sa serbisyong publiko para sa tao, hindi para sa pansariling pagkilala ng opisyal. Di patiriktik na kayo dyan ngayon. So halimbawa, may supermarket nakapangaran sa sarong opisyal. Paano yan? Kirit kito nito, tiriktikon. Ngayon sa covered court, bata nakaukit ngayon. Ano yan? Tiriktikon. Ayun na. So mga ambulansya, taranggalunan nindo. Ay ngurag kaya nagrabas-rabas. Maringani sa tabako tabi Sir Willie, ta mga kanopi. So mga kanopi na may mga panduki politiko, sinaralidahan na ni Mayor Ray Bragais. Sa bagay, sa trapal man sana ito. Pinasaralidahan na sa trapal. Ang nakalagon niya sa trapal, LGU Tabaco. City Government of Tabaco na nakalag. Dahil nakipangaran, dahil nga nakipangaran ni Ray Bragais. Takang inot, paingurag dyan paingurag dyan ng kanopi kan tabako. May mga pangaran. May pangaran kan mga politiko. So mga trapal baga. So atop kang kanopi, painguragon pating kanopi dyan sa tabako. Painguragon dyan sa mga kanopi sa tabako. Pero ngunyan, dahil na, hinarali na sa mga pangaran. Diyaw na sa City Government of Tabaco. Yan ang maray. So sana, kung talagang ipautobin kung sa Diyosan ining pag-implementar kan DILG, di ilingunta kung may masampulan kayo ni. Sa road clearing nga ni, dahil ako kumbinsido Sir Willie. Road clearing, tilingan na sa road clearing ngunya. Tiyo manlalay, dakulon kay obstruction manggararay sa tinampo. Ingas gugon man sa mga pahit. Inda sa nening anti-EPAL na ni kung masunod man ni tabi busbap. Marina ang tabi say mo. Yan. Kaya tabi ilingunta. Ilingunta kung ano ini, kung talagang seryoso ang Department of Interior and Local Government kaning implementar ini.
may nagsuggest nga ni, sabi ni Sir Abelardo Imperial, maringayakan kung yan mga proyekto kang pinunduan kang gobyerno, ang irolag dyan, so mga pandukta gabos, ihiwalay so mga kalbo, isegregate, gabos na pandukta irolag dyan. Kita baga, taxpayer kita. Handa ka na? No. Kira lang dyan sa mga pangaran mga pangaran, sa mga pandukta. Ang pintura kaya na proyekto nga, puro sa na mga pandukta. Yo! Aling nanindo yan. Kaysa nga saro sa ng politiko niya dyan. Bako niya man ang pira. Lingon tayan ha. Tanamanan pa kapakalipas naman kipirang bulan, barali ka na naman. Arias ketong so ito, kasabi ko sa road clearing, so mga obstruction sa tinampo. Hain. Tarakoton kayo sa mga barangay officials, talagang pig-implementar ninda. Kapag dengen nindo inarayosan mga tinampo nindo dyan sa indong barangay, kamon mga opisyal, an mananagot. Ngunyan, ano? Iyo, manggiraray! Iguang mapag-ibot tabi, Boss Willie, kaya lang deki pandok, deki pangaran. May pangaran nga, barangay Nalupigan. Barangay Nalupigan sa nilag mo. Barangay sa dati sana. Yun na yan. Ang barangay nindoon ngaran sa dati sana. Pwede yan. Basta dahil pangarang ki politiko tapos dahil ki pandok ki politiko. Pwede da. Yo. Pag-ibugararay ka mo kiten, pwede yan. Pero kung halimbawa ngaya sa diri nindong bulsa so ginamit nindo pagpagi, ako halimbawa mapagibo ako kasi diri content tabi Sir Willie, ilag ko sa pando ko, di man ako saklaw kan di ba ko man ako opisyal. Pwede ako magpagibo and pwede ako maglaag kang pando ko. Ako man ako politiko, halimbawa ako lag ko dyan Manimok Sulbutana. Ayo, lagyan, tapos supando ko, ipagpasubli ko sa may mga gada. Ay man ako ma-question kan di ILG, kanta ba ko man ako? Official. Makakabilo kita kay ni Sir Willie. Pag-ibon na kita. Ang may pandok tapos may pangaran, kita sana. Kasi mga politiko dahil pwede. Ako, ngaya, lagtaman duman sa pandok ni Sir, ni Maestro, ni Sir Tony, tapos si Sir Willie. Sarabay kita. Di pwede. Oy, atya naman si iba. Alas 8 na. Namanta sa programa, bitin kita digdi, kasubago niluya kaya ako kan report kang pag-asa. Lunes na Lunes, mga tugang. Digdita naman po muna para mentras, natatapuson, ang satuyang programa, ngunya na Lunes, Pitsa 2, kang Oktubre, taong 2026. Sa pangaran ni Maestro Nil Adtuon, sa pangaran man ni Sir Tony, sa pangaran ni Madam Maylin kang MBY Dormitory, sa pangaran man ni Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw kang Tabaco City, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Ada, si Board Member Carol Siga,
former board member Vic Siga Jr. Asin kang best coffee grade 6-in-1 coffee with herbal mix. Nagantabay man sa to si Choter Suliander. Ako po ang sa indong lingkod sa aga mabalik sa programang ini. At yan 10 to 11 sa programa So Tama Sana sa 107.7 radyo natin Tabaco. Ako tabi Manny Moxeya, Mr. Hulbutana tabi ni. Adios amigos, domo arigato. Iringat po kita, bye-bye. Tersaw! Indah! Apa itu? Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicolnet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa
Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, Bicolnet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala